Voici la recette pour vous débarrasser de la toux en quelques jours seulement. Quand les températures commencent à se rafraîchir, il est presque impossible d'éviter les coups de froid. Frissons, nez congestionné ou qui coule, fièvre et toux, sont autant de symptômes gênants et qui peuvent se montrer assez tenaces. D'ailleurs, la toux est l'un de ces symptômes qui peut se prolonger même après l'arrêt du traitement et vous empêcher de dormir paisiblement. Pour en venir à bout en quelques jours seulement, nous vous proposons cet étonnant sirop de bière. La toux est principalement causée par la présence d'un corps étranger au niveau de la muqueuse respiratoire, un aliment avalé de travers, des allergènes qui ont un effet inflammatoire, ou des agents pathogènes, virus, bactéries, etc. Que le système immunitaire essaie d'éliminer en activant le mécanisme de toux. Elle peut également être provoquée par d'autres facteurs tels que la pollution, le changement climatique, le tabagisme, des reflux gastro-œsophagiens ou le cancer du poumon. C'est pourquoi il est vivement recommandé d'éviter l'automédication et de consulter un médecin si elle se montre particulièrement persistante, afin d'en déterminer la cause exacte et ensuite la traiter. Les types de toux. Expiration d'air brutale et parfois incontrôlable, la toux sèche se caractérise par l'absence de glaire. Elle apparaît généralement au début et à la fin de certaines maladies telles que la rhinopharyngite, la sinusite, le rhume, etc. S'aggravant pendant la nuit, elle altère la qualité du sommeil de la personne qui en souffre, ce qui réduit ses performances physiques et mentales le lendemain. De plus, la toux sèche a un fort effet irritant sur les voies respiratoires, nécessitant ainsi un traitement rapide et efficace. Elle se différencie de la toux sèche par la présence de glaire ou d'expectoration. Celles-ci sont des sécrétions pleines d'agents pathogènes, des pus et de particules fines que le corps cherche à éliminer. Il est donc important de ne pas essayer de l'arrêter, car ceci ne ferait qu'aggraver l'état du malade en encombrant encore plus ses poumons. D'ailleurs, en cas de toux grasse, il est recommandé de boire beaucoup d'eau afin de faciliter l'évacuation de ces glaires. Dans ce qui suit, nous vous proposons un remède de grand-mère très efficace contre la toux causée par les maladies hivernales. Le sirop de bière antitussif. Pour préparer ce remède, vous n'aurez besoin que des ingrédients suivants. 1 bar/2 litres de bière, 150 g de sucre, 1 cuillère à café de feuilles de menthe séchées. Préparation dans une casserole, faites fondre le sucre sur feu doux. Une fois caramélisé, retirez du feu et versez progressivement la bière en remuant. Remettez sur le feu et continuez à remuer jusqu'à ce que le mélange soit bien incorporé. Laissez ensuite mijoter pendant 15 à 20 minutes jusqu'à ce que le mélange ait une texture mielleuse. Dès que votre sirop est prêt, versez-le dans une bouteille en verre à couvercle hermétique et gardez-le frais. Indication: pour plus d'efficacité, il est conseillé d'ajouter une cuillère à café de feuilles de menthe séchées à votre sirop avant de le consommer. Les adultes peuvent consommer 1 cuillère à soupe de ce sirop par jour, et les enfants de plus de 12 ans peuvent en prendre 1 cuillère à café par jour, jusqu'à disparition de la toux. Pour les enfants de moins de 12 ans, il est recommandé d'utiliser la bière sans alcool. Bienfait des ingrédients. La bière, en plus de son effet stimulant de la fonction rénale qui favorise l'élimination des toxines et des agents pathogènes à travers les urines, est très efficace contre le rhume. En effet, l'orge qu'elle contient quand elle est chauffée, a une action bénéfique sur la circulation sanguine et la respiration qu'elle améliore. De plus,
Sa richesse en vitamines et en minéraux permet de renforcer le système immunitaire et ainsi de lutter contre les coups de froid. Quant aux feuilles de menthe séchées, elles sont connues pour leurs puissantes vertus contre les différents symptômes grippaux. Riche en vitamine C, en flavonoïdes, en phénol, en triterpènes, et en menthol, elles permettent de calmer les quintes de toux, de booster le système immunitaire et de favoriser l'élimination des différents agents pathogènes. Le sucre n'est pas sans bienfait. Son goût sucré permet d'adoucir le goût de la bière et favorise également la salivation et la fluidification des voies respiratoires. Mise en garde, la consommation de menthe doit se faire avec modération, car en excès elle risque de causer des céphalées, des troubles intestinaux et l'hypertension. Elle est donc déconseillée pour les personnes qui souffrent de maladies de la vésicule biliaire ou de troubles hépatiques graves.